这种。
조상들에게 경의를 표하는 시간입니다. 새해를 맞으며 조상들에게 저희를 지켜달라고 빌며 끝까지 팔레스타인 사람들을 돌봐주시고 팔레스타인 어린이들을 지켜주시고 팔레스타인을 해방시켜 주시기를 빕니다. 아울러 우리가 용의 해를 맞이하면서 용의 힘과 용기를 청합니다. 우리는 용이 받습니다. 왜냐하면 팔레스타인이 자유로워질 때까지 우리도 자유로워지지 않기 때문입니다. 그리고 팔레스타인은 그들을 끈질긴 투쟁을 이어가며 우리를 매일 자유롭게 하고 있습니다. 팔레스타인의 해방을! 팔레스타인의 해방을! 감사합니다. 大家好，你好，新年快乐。Okay, I'm going to teach you all a chant in Mandarin Chinese. It has 2 words for you to learn. The first is 解放. 解放. 解放 means free. You can see it on Cam's poster here. 解放 Palestine. Free Palestine. The second word is 加油. 加油. 加油 literally means add oil or add fuel. It's like, let's go. Or if you speak Korean, it's like, 화이팅. So, 加油 Palestine is like, let's go Palestine. You can do it, Palestine. Okay, so repeat after me. 解放 Palestine. 加油 Palestine. 解放 Palestine. 加油 Palestine. Woo! Nice job. 好，大家好。你好，我叫金正怡，我是 Noruto 的成员，我们是住在美国的韩国人。谢谢你们来我们今天的活动。